Hello loite ho, tuni nikho jong thusim thah khat ana ngaikhom kit u hite. Tuni thusim sei diu hi anom lheh jengin, pot le hila jon chan gei ina ngai ding uvin kahin tem uve. Chule video hi pha nasa ahile, share na nabol son kit dingin jong kahin tem e. Movie kipat ahin, nupi khat hi akimu in, amin hi Sharon ahin, kum 45 bep bou chu ahi nalai jin ahi. Ama hin cha khat anei in, ajipa hi jan khat natong a che a inlang ahung kilen a chun, mi phalou hon ana thapeh tauvin. Hitia athapeh uva kona chu achapa tabou hi kivah ahitan. Sharon in jong ajipa thi thu chu ichan ham akhol in ahinlah kholdoh jou mong mong pon ahi. Achapa min hi Anthony ahin, Anthony jong apa thi a kon chun lunggel hi among thei tapon, alung anom thei tapon. Hiti hin apa ngaina in anu cha hon ahin, hinkho hi amang hon in ahi. Ahinlah Sharon vang hin atoh chu atong jingin, hiti hin achapa ahin kisin in ahi. Nikhat hi Sharon in officer khat hi akimutopi in, officer pa koma chun, kajipa thu hi iti teng le nahin kholdoh ding hitam, atin adong in ahile, officer pa chun lungkham hih in kahin kholdoh uva ding hitai tin aseipeh in, Sharon jong akipah lheh jengin. Ahi hi officer pa hi toh amani aneo a kon hung kivop chu ahi hon in, school jong thakhat in ana kai hon in, Sharon hin officer pa hi loi phatah in ana nei in, ahinlah officer pa hin aneo a pat Sharon hi ana deichat chu ahin, ahinlah Sharon het dingin vang ana seikha pon ahi. Alangkhat a Anthony jong nikhat hi a college kaina ding mun chun ache tan ahile, hiche lai college mun a athah ahi jeh chun loi le gol jong anei pon, mi koima jong ahe pon. Hiche lai mun a ana kailui pasal ho chun abang bang in anoise uvin, a-eng eng in ahou jiuvin. Nikhat jong hi pasal khat hin aga chou chou in ahile, akhel lang chun pasal khat Dylan kiti pa hin hichepa chu ahin hou tan ahile, hichepa chun Dylan chu kichat jeh chun Anthony dalhan ajam tan ahi. Dylan jong chun Anthony lang chu ahin jon in, Anthony hou lou chun akhel langa numei mi ni um chu khatnu chu aga houvin ahile, Anthony in hiche numeinu chu amu a pat ana deichat ahi jeh chun ave ave jengin ahi. Dylan jong hiche numeinu chu ahin puiyin, Anthony toh ahung kihousah in, ahung kihetsah tan ahi. Hitia Dylan in nungah adeichat nu toh akihousah chu, akihetsah chu, Anthony chu akipah lheh jengin ahi. Phat chomkhat jou ahin, Anthony jong locker room a chun aumin ahile, hichea chun Dylan chu achen akihoulimpi pi tan ahi. Anthony in jong Dylan koma chun, ipi dinga hiti tah a hi neikhohsa neikithopi ham atin ahile, Dylan chun, napa abei ahi jong kahe nai e. Ipa abei tengle hahsa ji mong ahi e. Kei jong masa chun kapa achang chang in ana kithat tan. Tua hi kagangpa koma kaum ahin, ahahsa lheh jenge. Hiche jeh a kakithopi jin ahi tin asei tan ahi. Hitichun amani ahung kihou, ahung kihou lhonin, loi khat hi ahung hi lhon tan ahi. Phat chomkhat jou ahin, amaho jong college akikhen tauvin, college kikhen khen a chun, Anthony in aloipa chu in langin ahin kipui tan, anu toh akimutosah in, hitichun, anu in, in a hon swimming pool lentah pi aumin, hichea hon akijap thei uve atin ahile, Anthony chun, nilhah teng kaloi kagol ho, ka classmate ho hung diu ahin, kakichep diu, kakisil diu ahi tin asei tan ahi. Nilhah lang hi ahung hitan, hitichun, aloi agol ho chu ahung tauvin, swimming pool chun akisil tauvin ahile, hichea chun, Anthony in adeichat nu jong chu ahungin, adeichat nu toh akihoulim, akihoulim lhonin, alangkhat a Sharon in jong, ajipa abei nunga achapa hitia mailhai silsel a kipah tah a ahung um chu ahin mutan, akipah lheh jengin ahi. Hitichun Dylan jong akisil jou a chun von kikhel louvin, Anthony te insung chun alut in ache chen ahile, room khat hi agalhung tan ahi. Hiche lai room hi Sharon room ahin, aman jong lim khat chu aven ahile, Sharon te family athum uva alim u chu agamu tan ahi. Hitia Sharon te lim avet pet na chun Sharon hi ahung lut tan ahile, Dylan chu akinglap jengin, Sharon in jong Dylan koma chun, hiche lai a ipi nahung bol ham atin ahile, Dylan in, in a kache got na ahile, hiche lai kahung lut kha ahi atin, hitichun Dylan in, tua jibei a na um chu hahsa lheh jeng inte, kei jong tumasang chun kapa in eidalha tai atin asei tan ahile, Sharon chun nommo asa lheh jengin, Dylan in jong Sharon koma chun, kakipah val jenge, tun lha hiche lai swimming pool a neikisilsah u chu atin, kipah thu aseiyin adalha tan ahi. Jing nikho hi ahung hitan, Sharon in jong a in mun khat chu joh ding hi ati tan ahi. Ajeh chu, hiche lai insunga aum lai chan a ajipa ageldoh doh jing jeh chun, ajipa chu ichan geldoh jongle akan talou ahi jeh chun, hiche in chu joh ding hi atin, ajoh tan ahi. Nilhah lang hi ahung hitan, hichea chun Dalen hi hiche lai in a chun ahung tan ahile, Sharon chun ipi nung bol ham atin ahile, hiche lai in najoh hilou ham, hiche lai in chu a kahung e, hiche lai in hi ken kachoh ding ahipon, kagangpa in achoh nom jeh a kahung e, kahung vet ahi atin asei tan ahile, Sharon in jong insung ho chu avet lele pi tan ahi. Alangkhat a Anthony in jong Dalen koma chun adeichat nu number chu athumin ahile, Dalen in jong apeh tan ahi. Amani loi khat ahi lhon tah jeh chun, Dalen jong niseh in Anthony te in chun Sharon vil chun ache ache jing tan, akimuto akimuto jing tauvin ahi. Hitia Dalen Sharon te in a niseh a ache ache jing jeh chun, Sharon jong chu ale langin, alungmong lheh jengin, akipah lheh jeng tan ahi. Nikhat hi ama jong office ache kit tan ahile, amun alhun a chun a computer chu aga on in ahile, Gmail a hin message khat hi ahung tan ahi. Aman jong aven ahile, chu ajipa thu hi ana hitan. Hitichun secretary nu chu adongin ahile, a secretary nu chun, hiche message chu hapta ni masanga hung ahitai. Hichu ihetchet nom ahile police ho dong le chun naseipeh tauvinte atin ahi ahile, Sharon in jong, police ho ijat vei kadoh vangin imacha jong asei pouvin, kajipa chungchang thu hi eiseipeh pouve tin asei tan ahi. Alangkhat a Anthony le Dalen jong college a um lhon pet a chun akihoulim lhonin, Anthony in adeichat nu chu aveve lhonin, Dalen in Anthony koma chun, ipi pi le khatvei beh dating a dingin kou tangem, tem tangem atin ahile, Anthony jong akipasal sah in hitichun adeichat nu komin ache in nilhah tengle an nekhomin kisuhhal toh komin che nahite tin asei tan ahile, adeichat nu jong chu ahung nom tan ahi. Nilhah lang hi ahung hitan, Dalen in jong Anthony in adeichat nu chu gari in ahin puiyin, Anthony te in ahin jon lhonin, Anthony toh ahung kimuto uva chun gari chabi chu apeh in, gavah lele dingin asol tan ahile, Anthony jong chun alungset pen adei pen nu toh gavah khom ding chu atha anom behseh jengin, aloipa Dalen kom chun kipah thu aseiyin hitichun gari akimat lhonin apotdoh lhon tai. Anthony teni potdoh jou chun Dalen le Sharon bou chu aum lhon tan. Hitichun amani jong insung in akijot lut lhonin, akihoulim akihoulim lhonin, akingap sung lheh jeng lhon tan. Dalen in jong insunga Sharon ajipa in akoi lekha ho chu alah in, ave in, asimin, akihoulim akihoulim lhon jengin ahi. Phat chomkhat jou ahin Sharon in asa asa behseh jengin, bathroom a chun ache in aga kisil tai. Alangkhat a Anthony teni jong restaurant mun khat hin akitung lhonin, an aneh lhonin, an neh jou ahin gari in akitung kit lhonin hitichun adongmanu in langa gathah ding atin, agathah tan ahi. Adongmanu gathah jou chun ama jong in lang ahung kile kit tan ahile, aloipa Dalen chu toh ahung kimuto lhon tan. Dalen koma chun Anthony in, numeinu toh an ang kaneh khom lhonin kagavah lele lhon jenge, anom val jenge, kakipah val jenge tin, hitichun Dalen in jong gari akimat in, in lang akijot tan ahi. Phat chomkhat jou ahin Dalen jong in agalhung tan. A in jong hi neocha kiling ahin, akitup chet jengin, hiche hin agangpa toh hin aumin, hitichun acheng khom lhonin ahi. Aumdan hi Dalen hin Anthony teni nucha alung ahol dan, akipei dan hi ivet na hile thilboi khat um le akilomin ahi. Jing nikho hi ahung hikit tan. Anthony adongmanu chu pasal khat hin agahou lolo in, jan nilhah a chu Anthony toh dating a nache lhon ham tin aga daidai in ahile, numeinu chu alung ahang lheh jengin, pasalpa jong chun numeinu koma chun, Anthony aloipa Dalen hu mipha nahisah ham, aphat lou dan khu nahet nom ahile file kacheck in tin asei tan ahi. Alangkhat a Sharon jong in a aum pet ahin a message ahung tan, aman jong aga ven ahile, Dalen a ana hitan, Dalen chun nilhah tengle in chom ve in che hite tin ahin temin ahile, Sharon jong hi anom tan ahi. Nilhah hi ahung hitan, Sharon in jong gari akimat in, Dalen in akouna mun chun ache tan ahi. Hetman lou kah hin hiche lai mun chu agalhung tan ahile, Dalen hi ana um tan. Amani jong akimuto to lhon a chun akingai bangin, hitichun kiss ahin bol lhon tan ahi. Hitia kiss abol lhon pet chu gari khat hungin gari sunga tou khat pa chun video camera hi ana ladoh in ahi. Amani jong insung alut lhonin hitichun neh thei thei hi aneh lhonin aum lhon tan ahi. Jing nikho hi ahung hi kit tan. Anthony jong college ache pet na hin, adongmanu chun ahin del in, hiti chun adongmanu chun video a Anthony anu le Dylan akikiss to pet hon chu avetsah tan. Hiche Dylan kitipa chu mi phalou tah ahi bou e. A school a file kave in ahile, a school haina jong asot tai e. Chule, jan lhah jong chun, kei jong kanop le kada in eikouvin, kache in ahile, akom kalhun ding kon chun, nanu chutoh ana um hon tan, hiche jeh a ken phone a video kala a, kadalhah paipai ahitai e, tin aseijin ahile, Anthony chun, hitobanga phalou chu hi ahile, kapa jong chu ama tha hite inte, tin agel in, lunghang tah chun ache tan ahile, adongmanu jong chun anung nung chun adel tan ahi. Phat chomkhat jou ahin, Anthony adongmanu jong agache phei kit in ahile, Dylan hi toh lampi in agakitoh hon tan. Dylan chun aphone alah peh in ahile, aphone a chun Anthony anu Sharon toh akikiss to hon na lim ahin mu tan. Anthony adongmanu jong chu alung ahang in phone chu alah peh in adalha tan ahile, Dylan in jong Anthony adongmanu nung nung chu ajui tan ahi. Alangkhat a Sharon le a secretary nu jong Sharon teni chun aum hon in, alektom a chun, jan nilhah a Dylan toh akikiss to hon na video clip chu media a koiham khat in ana post in, hiche chu aviral tan. Amani chun ave in, koi ahi tadem tin alung akham tan ahi. Hitia aum pet hon a chun, a inkot nu chu bell ahung ging tan. Bell agin phat chun Sharon in agahong in ahile, koidang ana hilou, officer pa chu ana hitan. Officer pa chun Sharon koma chun, ahipoi, ahichan najipa that in kihol in, akimu mong mong tapon, tuin vang akinga tai e, aban kihol be lou ding tai e, tin aseijin ahile, Sharon in jong ijin agel val tapon, hiti chun jan nilhah a aviral na clip thu jong chu aseipeh in, chuti louva phat masa laiya Gmail account a ajipa that thu ho ahung kithot dan ho jong chu aseipeh in ahile, officer pa chun, nasei vah hihen lang hile, tuni a hi najipa that chu kiholdoh ding ahitan, ahinlah tuni a nasei hi avaigei tai e, nei ngaidam in, atin adalha tan ahi. Alangkhat a Anthony jong room a aum pet na hin, adongmanu hitoh message in akihoulim hon in ahile, adongmanu chun Dylan te in a dingin ahin kou tan ahi. Hitia ahin kou phat chun aman jong cycle akimat in, aganat thei bangin Dylan te in lang chu ahin jon tan ahile, amun alhun a chun mi akouvin ahinlah koimacha chun ahin donbut tapon, ave le le in ahile kot ho jong chu ana kibon tan ahi. Hitia mi aholmo pet na chun anung langa konin Dylan chu ahungin, Dylan chun Anthony ahin houvin ahile, akhei hei a chun kho helouvin alhah in hiti chun ahen tan ahi. Nachapa Anthony chu tuni lhah kihou na hung gih ding ahi, tin Dylan chun Sharon kom chun asei tan ahi. Aumdan hi Dylan hin Anthony in adongmanu kihoupi a kihoupi vang chun Dylan hi ana hi in, Dylan hin hitia chu abol a, kidnap abol chu ahin. Hitia achapa kidnap bol jou jou a chun Sharon chu message khat hi athot kit in, tichun akihoulimpi in, ajona chun a in khat langa kimutopi ding hin akou kit tan ahi. Sharon jong alung adong lheh jengin, ahetchet lou jeh a chun police ho jong aseipeh in, hiti chun akouna mun lang chu ache tan ahile, asung alut na chun TV hi ana kiso tan. TV akiso phat chun aman jong aven ahile, anung langa kon chun Dylan hi ahung tai. Dylan in Sharon koma chun, hiti chan chu nachapa Anthony lungthim thim a kahin bol a, tuni nikho a hi chance nang thana ding hi kahin nei hitan. Nanu chana nasochat hon lou ding ahi, nang jong tuni nikho a nathi ding ahitai e. Ajeh chu, najipa chu kapa chauva katha got u chu ahin, ahinlah kei hiche chun kana um pon. Kapa le kapupa chun ana attack in ahile, kapupa chu athat in, kapa chu achang chang in ana kithasah in ahi. Hiche kahet phat chun kei jong kache phei in, najipa chu kana tha ahi. Najipa kathana chemcha hiche ahin, tuni nikho a hi najipa kithana chemcha a nang jong nakitha ding ahitai, tin aseijin. Anai phei phei in ahile Sharon chu akicha lheh jengin, ahinlah Dylan in chemcha chu Sharon khut chun akoi in, najipa in kapa achang chang a akithasah banga, nang jong nachangseh a nakitha ding ahi, kisunlih in, tin aseitan ahile, Sharon chu akisunlih ngam pon. Dylan chun, nakisutlih lou ahile katha jeng ding nahi e, tin aseijin. Hiche pet don tah chun Sharon in chance ahin len achemcha choi chun Dylan akeng chu asutpeh in ahung jam tan ahi. Ahung jam doh doh chun police akou ho jong chu hiche lai mun chu ahung lhung chet tan. Police pa toh akitoh lhonin, Sharon in police pa chu aseipeh in ahile, police pa chun meithal akilah doh in hiti chun agave tan ahile, Dalen chu ana jam man tan ahi. Hitia amu lhon lou phat na chun, Sharon in jong achapa Anthony gahuhdoh ding atin, Dalen te in lang chu ache lhon tan ahile, insunga chun amu mong mong lhon tapon. Insunga amu lhon lou phat na chun gamlah langa asel hinte tin, gamlah lang chu ajon lhon tan ahile, Anthony le adongmanu chu gamlah in akihen lhon in, hiti chun kilham theilou chun, hung potdoh theilou chun aum lhon in ahi. Sharon le officer pa jong gamlah sung chun alhai lhai lhon in ahile, ajo jona chun officer pan ahin lel lheh jeng tan. Alel phal phat na chun mun khat chun akinga lhon in ahile, hitia kinga lhon laitah chun, Dalen chu anung langa kon in ahung in, officer pa atungtun don tah chu chemcha in asutpeh tan ahile, officer pa chu alhu jeng tan ahi. Hitia officer pa alhu phat na chun, Dalen jong pistol chu alahpeh in, Sharon chu adoi in, kaplih jeng ding ati tan ahile, hiche pet don tah chun, Anthony le adongmanun jong akihen lhon na chu ahin kilhapdoh lhon in, ahung lhai phei lhon in, Anthony in jong kap hih in atin ahinla, Dalen chun anu chu kap teitei ding ati tan ahile, hiche pet don tah chun, Anthony adongmanu chu anung langa kon chun ache in, Dalen lu tah chu akhetpeh tan ahile, meithal akilha kha tan akap kha tapon ahi. Hiche pet don tah chun Sharon jong alhai phei in, Dalen chunga alunghan val jeh chun Dalen chu akhen vel jeng tan ahile, khohelou a hin akijam tan ahi. Hitia Dalen khohelou a akijam phat chun, Sharon in pistol chu alah in, kaplih paipai jeng ding ati tan ahile, achapa Anthony chun ajahda tan ahi. Achapa chun, kaplih hih in henu, ajeh chu hichepa hi ahinkho lhung hel a gotna nasatah hi pe ding ahi tin asei tan ahile, anun jong achapa thusei chu ahin ngai tan, akaplih tapon, akitemdoh hamham in ahi. Hichea hin scene ahung kikhel in, lha ijat jou ham ahin, officer pa jong a-ol tan, hiti chun Sharon chu toh dating a hin ache ache jing lhon tan ahi. Alangkhat a Anthony in jong apa angai beh tapon, apa jong ahe beh tapon. Sharon in jong ajipa gel beh talou chun, achapa chu toh kilungtoh tah in acheng khom lhon tan ahi. Hichea hin a movie jong akichai tai. Thusim ajona chan ahin ngai jousen abonchauva chun kipah thu kahin seiyin, thusim thah ahung kit tokah sen ana ngah jing uvite. Thusim akichai tai.